Малайзиядағы тіл оқыту орталығына алғысым шексіз. 2 ай бойы ағылшын тілін жақсы меңгеруім үшін орталық мұғалімдері тарапынан да үлкен жұмыстар атқарылды. Әсіресе ұлыбританиялық Эмма ұстазымыз түсінбеген жерлерімізді түсіндіріп, барынша көмектесуге тырысты. Курстың соңғы апталарында орталық әр студентке аптасына 2 сағаттан 2 рет қосымша сабақтарды ұйымдастырды. Оқытушылардың құрамы, сабақ беру методикасы жоғары деңгейде деген ой қалыптасты. Студенттердің тұратын жатақханасында да студенттің жақсы білім алуына қолайлы барлық жағдай жасалынған. Осындай мүмкіндікті маған сыйлаған Лазгро Education агентствосына көптеген рахметімді айтқым келеді. Болашақта жұмысыңыз тек сәттілік тілеймін. Мен сияқты Малайзияға білім іздеп барып, көңіл толып, риза болып қайтатын студенттеріңіздің қатары көбейе берсін. Рахмет.